Joto chini bo Smai TV YouTube channel bai krungphlai ye tongnai joto mma-mpha takhu mkhu ha no phaiyong no khakchangmo ni chubai yaphai ou. Taoh ni jora wo Tripura hatheh wo knoi assembly constituency yo by election, akhe buskang 2024 bosi yo Lok Sabha election no tui ye joto thungrung mdol rao thir tongmai ya, chámai ya khe ye khaih brunglaipai tong ou. Janja ni mthoh no party no tori yag nai ni baoh ye, raohri yag nai ni baoh ye. Abo dei no tongsong lugo rao pho party yapri kaselai kaselai onglaimo salporti sapa kasa ye tong ou. Abo dei no tini 17 August 2023 saltheh wo 49 Samonu Assembly Constituency ni bsing yo bari kautma ktor kasa ye phai ha. Abo khe YTF Block Committee ni spokesperson Bromnang Binanto Reang, YTF Block Committee ni Vice President Bromnang Sibajoi Reang, akhe YTF ni active leader Bromnang Notindro Reang ni tuiphang bai Tipra Motha party no yak kar ye Hambai para ni 293 families ni 550 voters, Labonchora VC ni 126 families ni 315 voters, Khakchang para ni two families ni six voters, East Malidhor 12 families ni 48 voters, Doluchora one family ni four voters, Manikpur ni five families ni 21 voters, Krishnakanto Debbarma para ni three families ni 19 voters, Mokotchora one family ni four voters, Raidor para six families ni 16 voters, West Malidhor 15 families ni 65 voters, bodei khe pa dalao ye 464 families, are khe ba nouhkhong ni 1048 voters BJP yo yapri kaselai ha. Bromnang Binanto Reang, Sibajoi Reang, akhe Notindro Reang ni tuiphang bai. Brao no BJP ni nouhbrouh khe ye yachaoh laso ha 49 Samonu Assembly Constituency ni MLA Bromnang Sombulal Chakma no khoh ye Mondol President akhe district ni tangphang rao. Bo ktorther joining program bo panda wo narwai houhgra ong ye mai yag singphai ha 36 Santirbazar Assembly Constituency ni joto ni khasuhmo MLA Bromnang Pramod Reang. Bo joining program wo mai yag phai ye MLA Bromnang Pramod Reang nangmo kautma rao sakhouh khnari ha. Tongsong lugo rao no baithang ni mmung bai phil ye lama kro rinai Tipra Motha Party akhe tre jat jat party no chung saikhouh ye la khe chini buskang ni lama kchoih nai, akhe bekar rao pho chakri bakri mai ya khe jora moha se mangna thanng nai. Modi ji no yak rom ye se chini baithang no kchu wo tuisalai yag nai, saohthaihlai na. Nung nini yakoung bai bahcha ye chámai khe se nini dopha baithang ni baoh ye yakmoi rimai nai. Are ong mi, bo jora kaham wono khasiruh ye yapri selai na Modi ji ni tuithemo mthoh Bharatiya Janata Party yo, are hing ye. Ro wo kau khursathai kláimo khe bodei sei Prime Minister Shri Narendra Modi ji ni Sabka Saath, Sabka Vikas, Sabka Prayas, Sabka Biswas hing ye je kautma yarung khathoih yagmo no joto brouh khakchang yag ye salporti BJP yo lugo rao yapri semo no nuh ye tre thungrung mthoh rao kri ye thoi ya, lachi ye se thoi hing yag dei. Mthoh bsing yo breh brah roh choh onglai phrungpai ha. Are hing ye thungrung ni singkrung rao bai chaing ye nai yagmo ni kautma kasa ye phai ha. Bodei khe salporti joining khe ye tong khe BJP mthoh buskang wo tre rao nai, akhe bosi klauma khe haktor bai hatheh wo ha nouhphang, ha naikolphang ongnang gra nai. Are hing ye singkrung lugo rao uaingsouhlaimo ni kautma kasa ye phai ha. Bodei kautma kaham bai nangmo kautma no maisaophlai tongnai ni baoh ye choya ye krung ye tong di chini Smai TV YouTube channel bai. Joto no khakchang. Tini Chawmanu Bidhan Sabha, Monu Choilingta wo je keha joining program, bo program wo tini ni je sobha bagra chini bo mondol ni president chini Mohanlal Chakma, chini bo Bidhan Sabha ni joto ni khasouhmo chini phaiyong MLA Shambhulal Chakma, ro je stage wo tongnai, jara Motha ni to phainai ba chini ro minority hoite suru khe jonojati ni hoite je stage wo tongnai chini je brouh, BJP ni tangphang, buskang tongnai takhu mkhu mma mpha joto no aini kha kam ya phai ye, ang kau the thani sa no, saisa thaoh ya jara jing joining khenai rao, nrao no ang kha kam ya phai ou. জয়েনিংটা আজকে যারা জয়েনিং করেছে আমি তাদেরকে ধন্যবাদ জানাই, ওয়েলকাম জানাই। একটা শৃঙ্খলা পার্টি, সবকা সাথ সবকা বিকাশের পার্টি, সবাই নিয়ে কাজ করতে হবে, সবাই নিয়ে জাতি, জনজাতি নিয়ে কাজ করতে হবে। তোমরা সত্যি তোমরা এখানে যে জায়গাতে ফিউচার নাই, যে পার্টিতে কোনো ফিউচার নাই, যে জায়গাতে কোনো দিশাহীন, এই পার্টি করে কি করবো? বলো, ঠিক আছে। তখন মনে হয় শম্ভুলাল চাকমা আমার সবার সাথে গিয়ে আলোচনা করছে। তো আজকে আমাকে নিমন্ত্রণ দিয়েছে যে দাদা যেমনি হোক আসতে হবে। গতকাল আমরা ধনপুর বক্সনগরে দুইটা উপনির্বাচন, আমরা ওইখানে প্রচারে ছিল, বুথ নাম্বার আমার 41 নাম্বারে দিয়েছিল, আমার ছোট ভাইরাও দিয়েছিল, কিন্তু আজকে প্রধান জনের তার প্রোগ্রামটা ক্যান্সেল হতে পারে। আজকে ওইখানে নমিনেশন ছিল, তারপরে ছোট ভাই বলেছে যে এখানে ছুটে আসতে হবে। তো আমি যাক, আমার রিয়াং সম্প্রদায়, আমার ব্রু সম্প্রদায়, তো যখন জয়েনিং করবো, তো আমি নিজে যাবো বলে আজকে এসেছে। অনেক অনেক ধন্যবাদ যারা তিনি ফ্যানের হলো জয়েনিং এর ত্রিপুরা মথা হিন্দু এই ইলেকশনে তো যেভাবে আমরা জ্বালাইছে।